o ne le boathego e le go nne o e bontšha ka ro lelapa la Molwanto letšatšing la lekgolo ke sa kgethe go tswa mabaping goba mafelong a fafapaneng nka se menšene ka baka la gore a ke tsebe gore le tswelela le kae mare ke re modimo le badimo ba be le lena go tswa magaeng a lena a fafapaneng ke re thušang lelapa le la Molwanto kae ke le ward committee ke dutse sebaka se se telele ka ra motse o wa Semeng ke dutšiwa le ka ward committee mošomi mo ka nna a se gona a ile sekolong jale ke ne le bonnete ba gore degree or doctorate or honors. I'm not saying or honored from ka diploma. I'm saying from the degree and honors. Yeah, ane le ona ka lebaka le ya le tšereng le le telele ka ra leeto le nna le na be re sepeletšana ka lona ke rata go le bo mokhanselara aka le BPO le ba masepala le ba šomišane mmogo ka nna ma ward committee le ba kgonneng go ba le kgotlelelo ka mokgwa ma Molwanto a kgonneng go sepela ka ona ra amogela gore go ya sekolong ebile ra tšea ra se be le dipolelo-polelo re a ye sekolong a ya ithutele bongaka goba bo doctor ke doctor o ka no e nyatša o e lebeletše re ne le Dr. Molwanto wa tlo re phekolang malwetši wa tong o re thuša maphelong a rena so le nna ke a thokoza ebile ke thokosetswa le bašomišane mmogo ka nna ke re a o bjalo modimo a ke a mo thuše a mo fe maatla ka ra tšotlhe le dilabalabelo tša pelo ya gae le badimo ba gae le modimo wa gae tše a nyakong go di bona di phethagala ka ra setšhaba ke bolela jwale ke le ngwana o monnyane nka no ba ke bonagala jwale mare dilo tše ke di bonang di dirang ka ro lelapa le a la fitlha ka baka la gore le kgontšha ke lena batho ba fetile ka ro letšatši le ba kry-ile dikotsi mo mebileng ba bangwe ba paletše kotso ba bangwe ba tshwere ke malwetši ba bangwe ba ne le tšela le tšela mare re kgontšhitšwe ke thato ya morimo o ra gore modimo letšatši le sebaka se di beakantšhitšwe ke yena so le re e le dutšiwale le re a leboa modimo tše ka moka di beakantšhitšwe ke yena so lena le ka no bona le kgonne mara a se le ga baka la gore le kgonne ka baka la thoto ya lena goba ka matla a lena nka no ba ke bolela too much so e reng ke se ka bolelang too much ka ela ka feta le didiba ke ne le ba mošate ka mo mare ke rata go le boa thekgo le support o tswa makaleng a fafapaneng ke re modimo a le dire ka gore le ka gore le sa boela magaeng a lena a le boloke a le tšhireletše ene ebile dilabalabelo tša dipelo tša lena modimo a di phethagala amen re a leboga ke councilor Mokgotlwa go tswa ward 38 ka mo Polokwane municipality le rena legatong la masepala re mma Molwanto ke mošomi mmogo ka rena ke ward committee member ke na le di ward committee members mo tša ga Ramongwana ga Semenya Makibelo Tlhatla le Matekereng
re na le mešate gape. Mmamolwantwa ke motho a šomang gabotse le setšhaba ka go kopana nkare she's a gift to our community. Ke dumela gore ba ba mo tsebang ba tseba boikobo jwa gagwe. Tšatši le lengwe o ile a mpotša re dilo tše tša ka tše di thomile morago ke sa le sekolong, ene ke be ke dutše ke di dotšha mara mafelelong re a leboga le kgonne go mo fa tšona. And she is a gift, as I said earlier on. And if you are gifted, you must be a gift to others. So re dumela gore se le mo fileng sona se tla se thuša setšhaba sa rena. So re a leboga. Ke kwele ba gore ke ngaka Moremi, ke a e bona ko mafaratlhatlheng ke ngaka e kgone. Re leboga kudu ka mo go le thušang setšhaba ka gona. Re le modimo le badimo ba lefe maatla le tšwele pele go fodiša setšhaba sa rena se a lwala, so se nyaka intervention ya lena. So re modimo a lebee seatla, badimo ba lebee seatla le tšweleng pele go alafatša setšhaba sa rena. Ke a leboga. o ile ga motse ntate le ga motse ke yena Prof Moremi a re moya ke maparaleng Professor Moremi, Dr. Shidi ye ke professor ya Dr. Shidi mo thobela o ka re tlo thoma mmereko le feletse ntate ke a leboga a ke boele mmerekong balwetse ba ka ba kgobokane kgauswi le tsela phatlalla re kgopele badimo ke kubatwa relo amavito amararo amavito amararo ke kubatwa relo
Ah, Amariele, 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 Yamavale,
La pale taba tša gona le dikwele gomme ebile le badimo ba re romile gore la pale la modimo le thušege. La pale le o thušega jwang? La pale le thuša ke phorolo go hlapišiwa go tlošiwa leswiswi. La pale le thušiwa jwang? Go swanetše gore ditaola tše di ileng tša ba gona ka mogare ga lapa di hlamiwe di be gabotse. La pale le thušega jwang? La pale le ya go thušega ka lebakeng la ge re tšwa go boa go berekana le taba ye e leng ka gare ga lapa le ya go kweša bohloko, ya go kweša bohloko ye e diragalang ka kua lefaseng la seruleng. Badudi ba seruleng, meloko le metswalle ya geno koko go ditlogolo khukhu re swanetše re dire se sengwe boele ka ge ke le ngaka ya setšo. Ba geno ga ba ntumelele ke tsene a bona re go dumeletše ke nna dumeletše ba ga mosoma ka baka la gore ba gara mogolo thata ke ba na le bona ka bo bona le gona go na le ditšhwene gona ke go go bona jale ba tsheka ba nnoši ba nyaka ngaka ba nnoši nna ga ke le tšhelete go nyaka ngaka ke šuane banna ba babedi ba seruleng tšhwedi tša lapa le la ditseba le lena pešeng o tshone gore a oa ka gore ke naka geno a ke re bele re ba ya kua thukong tša borena fela ke tone le bona ya ko boturu ja meropa e gante le kua ga bolena banna go le go ditšhwene dio gape batho ba ba dulaga ga botse gona ba re di gona lena nka di le nyaka go gana a ke re badimo gore ba tla go letša lena mo fela le nyako ba ka kišala di gona ga bo bona ka re matšatši a le chieftenše ga matlana koko tšhwene ya seruleng ke ya gale and-e ke galentše tsebiwa and-e e ya senya yone ke ya ganele ka dirapeng ke kwa ba re ina la yone ke matlhako ao le sa gana gape banna ba seruleng banna ba go letša meropa le sa gana gape a le sa gana koko nna se ke tlong go se dira ke kweša bohloko ka lebaka la gore batho ba ba dirang dilo tše kuno ba bolaya bana and-e nto re kweša bohloko malapa mantši ya tswalwa ge o ka bona o dutse ka bolapa le le fetoga lerope o tseba gore wena moagelwane wa lerope o tlo goga boima ka lebaka la dilo tše di tlo re ge di iswa ka kua di tlo tshelela ka mogagago nna ye ke yang o e dira ko hlapiša bana ba gago ka thekga bana ba gago ka ya ga geno ka ya go bereka ditšhwedi tše di tlang ka kua di se ka tlo di satsa ka kua gae ke dizulu o ra kua phogolo tše di leng ka kulapeng la geno ke tše kae ona dilo tše tša megarisane nako o kry mešweng tletse mo nyadiwa o ka bona ditlo ya geso lapa la geso a le sa ditšhuano le feta ditšhiololo bare ba ke le bona ka petha ke lepanta o bona maoto ke petile ke ntshengwe gore ke tlhotlholela bona ba ba tšea letswai la kerekere a ke go dire ka lona a ba go a ba kaone ba re ka kgwetse botlhokolola botšhabela mo dinokeng ke tšeo lata ena wa alright wena le ya boite ke tlo le bereka pele le boela ka gare ga lapa lela ga go feteng nna pele ke ya go bereka lapa lela ko robadiša bakhu ba geno ro ba buša mo ba batšeri go gona re ya go ba buša ra ba bušetša malaong a gona ke nyaka go tsebiša batho re mokhu mo teng a be le rapatše pedi mokhu ga a be le rapatše pedi ga o tšea phupu go tšea mabuka paper bag o re o tšea mokhuo and then o ya go hlama le lengwe lebitla o a hlola koko o a hlola motho o ba le lebitla le le teseng mabitla mabedi ona kua ba mo išitšeng magolo ga tla tloga kua e le ngaka o nyetše ka dingakeng ga bosolo ba le ka magolo wa tlalego ko bula ja ngwana ka mašimong magolo ke ga thota kua bokone a etla mo a tsema a lapa a re matlhankeng a dula lehlakaneng a lapa ba dutse lehlakaneng magolo e be di moku be se mokunyana
ene ka mo fase ga toromo go ne le naka ke mo kwa go ne le naka la bongaka la budute la magong ba lebele ka mabitleng ka mo fase ga toromo ba e fakela a ba yo tlhagala kwa ba fakela mabotla majwana ka mo ene moraga mo gona le pudi ba re epetse ke ba hlologadi ba babedi koko a re kwana mabitleng a bele na go le toromo ka fase ga toromo go ne le naka ba re go ne le naka ka mo le naka le ke la le patla ba le bene se ka le jore e se ke ba latla ka ga bolona ke ka ga papa be le ena ba gapa dikgomo le magolo ba alafa ka babedi ra mogolo a mamogante ngwe le ngwe gomme ya bobedi ba bangwe mola ba ba beetse ditoromo le manaka bangwe ba tlhabetse pudi e ntsho bangwe ba ba tšea ka di-paper bag o kore a butu o ka re o soma le bona batho ba marala yo kwa taba mo bana gomme o sepela le tokološi ya mokhumi ya go sepela ka mmotogo Wala. Ya tare ka morago. Ya, di a bua. tokološi o sepela le yona sesi o re sepela kang e tsamaya ka koloi ke motho shapo ka re o gomile gore o dira jwa mara ke motho e le gore ka re o gomile then o ema mo gating ke mmona ga ema mo gating then ke bule gare then ke mmone gore a shule wa tloga mara mo batlo wa sanga ka mmona then o tla atle a kry le gore le monyako o botse a tsena o na re hello baby a pile a dula a ke bone ka mo ke bona ka mo morago ke motho e leng gore o trimile wa tseba gore ke motho moshapo e leng gore ka re o tsamaya disalone wa tlhapa o dirang then abe ke bona ka briefcase briefcase e ba ga seno fetsa dilo tša gage and then o tša tšhalete a nako ke tšhaile go tšhaya a bula mosamelo o re ka mo fast le nna ke a e bona tšhalete mara sefatlhego kore motho ola ke kgone mo fitlhela a o tsentšha tšhalete eo ka mona wa tsamaya nna ge ke tsoga ke lapile maybe ka bo 9 or 11 or 12 be ke tsoga mosegare ke gale ka baka la ntho eo ke lapile gape ke sore ke tlala jwale ke a mola mosamelong ge ke re mosamelo o ne selo pelo ka ibe botlhoko and then ke dule ke gae mane re ke dikereke ke tsamaya dikereke ge ke tsamaya dikereke and then go tle e le gore motho o latšatši le o tlile a kwatile a zanga mpha selo a zanga nkgomo a sepeng a no tsena dula twirile a tsamaya go tsamaya ka gage ka thoma go lela ke founu founu e gelela ke private number then ke bule ke re ke ya raga e re gogorogorogoro e bue gape gogorogorogoro empe tiše re tshwana go tle le mele gore ke ntšha battery ge ke ntšha battery ke bea mola founu e na e lelela battery e le kua founu e kua go fitlhela ke tlo tša founu yaka ke time ga mmankokedi o be se gole then ke fitlhe ke re mma gape founu se yona battery se ke sa re battery founu e lalela gape ka gare ga matsogo aka mme o le rapetse nako telele a re batho wa modimo battery e kua founu e kua a rapele a o ya kgomola ya tlhe salla mme o ka se sebaka ge ke ne le lena mo le ge ke le gae le bosigo go ne le a re sekerete smoke e ke le ka montlo ebile ke tloga ke bona go setla smoke ka re ba goditše mollo and then nto e nkgela nna ke noše ge e nkgela sometimes nka kry-a le gore ke chopa something ke swere thipa eo and then ke ngwana gore ke mama o re ka re nka motlhaba ke gopola tšatši le lesetsa ka tlile go ne le tlhogwa kgomo e ke e rekileng then a sane ke mmote le ena le gonjale ko re ka ke bone gore o tlo ntšha batho matša ntwela be go ne le ditshipa tse di leng gona mo re kgathana meo then go atlela mo e leng gore ntwela re tlhaba ke thomo ka gore mara ntho e re tlhaba ke tlhabe napile tla lebelela gore motho a le mmopele gape ke sesi le mama ndana go ne le mollo šube re goditše mo re beile e nngwe nao e re raga mollo kore empha power ya go raga mollo nka se rage mollo ande ke thome ke bolela so ntwele ya thomo go tlwaela gore ke bolela le yona gore ge ke gala e ya fase monkgola go etla ke rapela o a tšhaba ka thomo phela gona ka mokgwa ntse ke rapela maloba ge ke le ka studio a mola motse ka mo ntwela se nkga gape kore nyaka mo ke ne le batho go nyole go ankga gona mo ka re gone sekerete ke phelang le yona ke gona mo a ke tsebe mara gantši ge ke le ka ntlong ke bona smoke and sa mphatla ba kgone go dula ga botse a ba bone selo tše ka moka ba di bone mara di bona ke nna
go nyole go gore thuso gantsi gore ke ba rurile dilo tseo di leng ka kwa gae ke gona ene ke gopola ngwago mong kile ka rela sesi kare o ne le dithušana gopela re bitseng tate Moremi gore ledimo le lela le tsamailela mo yana a boa le gagagare a re bitseng tate Moremi nna bila ke ne tšhalete wa kwešiša so ke no struggle ke phela le phoofolo ewe ke noši a sa eme le nna a ke re a ba ko botlhoko so go tlameleng gore ke tlile ke botsa motlhokolo kare ka kwa gae go senyegile go tlhakatlhaka le too much mane ande go tloga mathomong re batho ba ileng gore kore a ke tore ke tlhalose jwang ke bone ka re ramogolo wa mama ke yena e leng gore le papa mogolo e be e le gore ke bana ba ile gore ba šetse le lefa ola a jala setša papa mogolo a ja lefa lela a phela le lona o tla le mo e le gore o šietše ola ka re phoofolonyana tše mmala ge di thoma diphoofolo tsela di tlala jarata anene yana ramogolo ba re fitlha di šupa ka monwana tše ntšhiso ya ga kamoka diphoofolo tšeo tše dingwe di a timela di gone jwale sa le di no timela a zange le dikgomo a zange di boe go tlhokofaleng ga gage o ka re o tšere bohlale bola a bofa ngwana gage a re no wena sala o dira so o ka re ngwana ola ba gage o tšere mahlatsa bo mama le bo malome go ba bona ba le so gonyo le ka seswa o tlhokofetse mara yena o sa humile ge ke bolela so go hlakahlakane ga mosomo le badimo ba gešo go bolela nnete ka nnete ba hlakahlakane ola o tša badimo ba iša kua ola o ba iša kua gonjale o ne le mokgekolo re rona ke re etse ka yena mara mokgekolo ba re o kae o ka mo saeteng la bo Bidasburg mara ga le Bidasburg mokgekolo mara ke maketse ngwago mong ke tlhagela ke di-accident ngwana ko thutse ke kolo nna ke go beetse le nna ge ke le mo ka yona koloi o mongwe a betha ke stroke ke tla gae malome wa leng ka morago gaka o re mtlogole ke re malome o le bana lesuka le ke re o raga lesuka le kwena ke re lesuka le ke nna jwang ngwane sa mpotse nna ke lekwane o ko monnyane or la botsa mama ra motho ola re etseng ka ngwana ra motšea re mo tlisa ka gae bitsa le ngwana o tlo mkhunamiša mara se ba ntirele dilo tša mokutong nto ngwe le ngwe nametse godimo gaka ga bose ke kwa botlhoko se ko bohloko ngwaneso o fihleletse pholo o fihleletse pholo o lile modimo o arabile o letse ba geno wa ra ga o ne tšhelete wa llela mangeloi modimo o le arabile ke nna o ke a le thuša le go nwa ka le lefiša selo a ka nyaka selo nto ke e nyakang ke nyaka lapa la gabo le na le phela gabotse nto ke e nyakang ke nyaka go lokiša diphoso tše di dirileng ke bakgalabe ba gabo lena nto ke e nyakang ke gore batho ba ba bapallang dirapeng tša bolena ke nyaka go bona ba felela ke maatla koko ba le hlabetše lela o ka se nyake ke motho lapa le la geno le bontšha gabotse gore ke lapa la go hloya ke batho gabotse lapa le nkebe le tshomile nkebe le bolaile ke batho jwale tabaši ye nna ke nyakang go go botša yona ke gore koko a re emeng ka maoto re lwele lapa la batswadi ba gago koko wa ba bona bana ba ke bana ba gago bana ba ba tlaišega kudu ka maatla bana ba koko ga ba ne bophelo bana ba gago ba sega ke batho bana ba gago ba buela morago thokolosi ke gona ene e thomile ka wena ya latela ka malome ke galo sepela le yone nna go tloga springs ka ka re bole bo Jimiston gore ke no tsoge ke lapile mare ke sa bona go ke bone mongwe le gore be ke kwana ke ena gala no tabaši thokolosi e tshwanyang sese ke thokolosi ya go tla ka go rwala ka gae go na le motho e leng gore o ile a le ya bošaedi and then a tsentšhengelo ile le sa nyakegeng ka gare ga lapa la gabo lena thokolosi ga e sepele e swere proof case ya tšhelete ge o ka bona motho a e tla go wena bošego a swere proof case ya tšhelete ke sešupo sa go bontšha gore ka moga gabo lena ba ile ba rwala ka lebitla jale monga bitlalela o atla walla ene ga e tla ka mogare ga lapa la gabo lena o te kgathela mosadi ka lebaka la gore yena o berekišitšwe jale yena o kry-a eng ke mola o kry-ang bare lapa le a tshwenyega le tshwenya ke modimo o e leng gore ga se wa ka mo gabo rena go se bualo e le lebaka la batho ba gabo rena ba ba ileng ba nyaka tšhelete ba e nyaka ka go rwala ka mabitla a batho jale o seseo o a bontšha gore o rekilwe o a bontšha gore o phela maphelo a mabedi ka nako e teng lefofonyana le mo message legadima a bethang kua ga geno le mo message kotsi ya koloi
e mo kry-ile le ngwana gage ka matlhatsi o phedi jwale o phela boima ka lebaka la gore o le monna spiritual husband gore re le gone jwale ga ka ba le monna o ba le banna ba bobedi and-e nto go kuša botlhoko thokolo se nngwe le nngwe maikemišetso a ona ke go tsenela thobalano le mosadi e le ge e nyaka go mo senya madi go mmakela malwetse gore monna a tenege a se ka tla go ena spiritual o rich but go ka mo lebelela ga ne se lebaka ke lebaka la gore koko mangelo ya ga bolena ga a kgone go ka molwela ga le ga mangelo ka moka so go ekwa ba re go na le lengelo ile le thata ba reng ke Mikael le mo mangelo ga bo rena le ba gona ngelo ileo kgoro ye nngwe le ye nngwe le ye nngwe ile le lengelo ile go soloyege kgoro ye nngwe le ye nngwe mo magolo e ne le lengelo ile e leng gore ge baloi ba ka re ba bapalla godimo ga le bitla la gage ba kwa go lengelo ile maatla le e leng gore ga le loyege le go ka re wa go le rapela le go ka re wa le romaga le kumege re tshwanetse re o nyaka ngelo ile maatla kua dirapeng tša badimo ba gabo lena re le šupetse re re šile lengelo ile la ke lona le yang gore botša gore mabitleng a gabo lena go epetseng a di epetse ke bomang tla re tše ba tswa go di tšea kae gona go ba e ba nyaka go bona ba le bolai nto e dirileng gore go be le tlhakatlhakano kgorong ya ka mosoma ke lebaka la gore le ya loišana and-e ka morago ga go loišana le fošane ka matso ka morago ga go fošana ka matso le file bongaka ka bontši le a tseba jale badimo ba bone gore bongaka bo wa senya ba ria eng ba phatlalantšha ditaola tša bomang tša lena e le ge ba nyaka le dirang le rianto e tee ya botse ntle le gore re ye go raka batho ba ba phelang ka bua lapeng la gabo lena seruleng ke a le botja a go le nto e tlolokang o tlo tepolaya koko ke le boditse ka re lapa lela ba le berekile ka thapo ye sa leng e bolaya motho lapa lela la gabo lena koko ge le le lebeletiso ga le le bone bua le ka lapa so sesi le berekile go tlamo nna nto ke e nyakang ke thuso ene ka morago ga thuso go ne mahlatsi ka morago ga thuso go ne bophelo ka morago ga thuso go ne tswelopele onkwa koko o ngaka o swanetse o thuse ke nna moreko ga e thekole ga ne mathata o tla bona o mongwe o mongwe a mo thusa moyato o ba bolelang o ba o boletse ngwanyano o ka re ba o tšere tšhila tša rena ka moka phakela ka moeteng ga re tsebore ga thothela morarela o tsamaile le ona a tšea le badimo ke moke sa tsebeng yena o tšere tšhila tša rena ande nne nagagolo o ntšhetše ditlhara ya tšetšeng ka re ao e ke beele šukane ka mo e kae a re šukane a ke nna ke na le yona šikwane pheko wa banna pheko wa go tiisa malapa pheko wa go tlisa lethabo ka a re gare o iša kae ka re mo batlake a re na ke nao mara o tšera gore le ka enela ge banna tšhikwane e tsene ka gare ga nkgo bana ya e sepedi banna le huile Kelagaleso, aleso le nemo ya galeso. Kelagaleso, baba galeso le nemo ya galeso. Tokolo shite ri tshikwane monna. Ibere ka ka basadi ka gae monna mashaba. Kelagaleso matota galeso le nemo ya galeso. Modimo ke mange, modimo wana ga uka. Ntusete badimo ngwanaka ene so baba gale so le nemo ya gale ale so baba ale so le nemo ya gale ale so baba ale so le nemo ya gale la itse ba chikwa gape tšhikwane ke diagametse tšhikwane ke pheko e thata ge ba loi ba tšea tšhikwane ka re tšhikwane ga se ntwa go loya maina ke pheko ya banna ya go tliša lethabo ka gae ba loi ba iša ka itšhikwane that's why thokolosi tše di ne maatla so that's why thokolosi wa tsa ke ile ka kwa ka le lengwe la matšatši ke le kua radiong mašabela ke thuša molli o mongwe
a re wa tseba moremi thokolo seela ge e šetše e ntshwere ga botse ebile a ke sa duma le tata go bana wa tseba thokolo seela kore ke enjoya go feta papa go bana gantse bothata ke baloima ba re tšeela ditšhikwana araba ba unthumile ngizobalanda aoba ba unthumile ngizobalanda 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 ba unthumile ngizobalanda Sarolo bana baka dipeke tsa lena mo la ke le ditlosha ka re se sone swera ke mola tente ga ona le motho assembly le go le go kwa shinga kwa ya ka re jigile mala ke bona ka re go empty skila tibello bana baka okay no ba di kati wa tsama ba hlomulenga ka ba hlomulenga ka ba hlomulenga ka Thokoza ba. awa go sa a ba bona go bona go magolo ba tšhika wa re go no metse nna ke na go fetsa pele mo re tsentšha sekere re ke magolo ba ile bua Tagala rona metsi.